Tervist, sõbrad! Tere õhtust! Aasta on jälle möödunud ning aeg on teha kokkuvõtteid. Täpselt nii. Tänases erisaates heidame pilgu peale kolmele sündmusele, mis Eestis 2018. Aastal omajagu furoori tekitasid. Ma tahan kohe ära märkida ühte asja. Nimelt tulin mina täna hommikul telemajja ja mida ma näen? Mihkel, oled ostnud uue vesti. Ja Kristjan, mõtlesin, et ka minul oleks aeg uue aasta saabudes veidi oma väljanägemist värskendada. Uuel aastal uue hooga. Alustame saate avalooga. Vabariigi valitsus on juba mitmel puhul kokku kutsunud kaitseväelastele mõeldud välkõppusi. Et olukord riigis muutub aina ärevamaks, tõestab aga fakt, et õppuste korraldamisega on liigutud järgmisele tasemele. Nimelt pidid sellele õppusele kohal ilmuma viivitavatult mitte reservis olevad kaitseväelased, vaid hoopis selgelt nägijad. Meie võttegrupp käis õppuse kulgu koha peal dokumenteerimas. Jõudsin selgelt nägijate välkõppuse kogunemiskohta veidi enne 8:30 hommikul. Suure rahvamassi asemel jäi kaamera silma ette aga ainult üks hingeline. Tervist! Tere! Ma vaatan, et te olete vist esimene, kes on tulnud kohale täna. Ma vaatan ka, et ma olen esimene. Kas te oskate öelda, kus on kõik teised? Kui ma eile õhtul tähti vaatasin, siis ma sain teada, et ma jõuan esimesena kohale. Sellepärast, et mul tuli buss kõige varem ja pidime siin kell 11 kokku saama. Kell on praegu 8:30. Tuleb natukene ootamist. Tähendab, öödeid registratuur on avatud kella 8:00. Ma tulin kohale, ma panin oma nime kirja ja siis see tädi läks ära. Ja nüüd ma ootan edasisi korraldusi. Pärast registreerimist jagatakse kõikidele õppusel osalejatele kätte vajamine riietus ja varustus. Nagu ilmnes, olid sellega seoses teinud korraldajad ka mõned möödalaskmised. Ja mulle anti sealt, anti varustus tähendab, kui nüüd vaadata siia minu vasak paremasse kätte, see, ma veel ei tea, mis see on. Aga mulle lubati, et tehakse selgeks. Ja mis kõige rohkem muret valmistas siiski mulle, oli see, et öeldi, et saapaid ei jätku praegu. Ja pandi mulle siis, ma enda saapaid kaasa ei võtnud, sest ma teadsin, et siit saab. Ja anti mulle siis sellised sussid tehti valmis. Ja siis nüüd ma ootan siin kogunemiskohas, ootan edasi siis juhtnööre. Et jahe hakkab. Kuna õppusel viibitakse päevade viisi talvises metsas, on oluline osada toitlustusel. Uurisin, mida seekord vapratele maagidele pakutakse. Neile jagati siin. Krõbist on selle kotiga natukene. Meile jagati siin selline kuiv toidupakk. Kehtivusaeg siis aastani 2072. Ja ma tutvustan, mis siin sees on. Kõigepealt selline potsku siin, kui nüüd siia vett peale valada, siis pidi tulema väga maitsev piimasupp. On meil siis sinep, mida saab iserdada mandariini peale. Peaks hästi palju sooja tooma sellisel külmal olemisel. Siin on salat, mille kehtivusaeg on pidi olema aastaid ja Kalevi kompek. Ja sellest siis peaks jätkuma kuni järgmise toidu korrani, mis ma ausalt ei tea, millal tuleb. Aga ma usaldan neid ettevõtmisi. Kuna enesetunne on hea, siis kuidas te suhtate sellesse kohta? Ma kontrollin kohe. Sellel kohal on, nii nagu ma arvasin, suurepärane energia. Suurepärane lihtsalt, siin on meenetud hea olla, ma tunnen kõrgeid vibratsioone. Ja ma ei taha siit lahkuda. Tundub, et teil võib jalgadel natukene külm olla. Äkki teete mõne sooja harjutuse, mis arvate?
Ma arvasingi, et üks, et seda küsita, sõjapärast, et ma alguses mainisin, et ma saateid ei ole, siis tegelikult hoian oma varbaid soojas mõttejõud. Suunan oma keha soojuse, mis tekib mul siit südame tšakra juurest, väikese põimikust. Suunan jalgadesse, jalalabadesse ja nii hoian mu varbaid soojaks. Vaatate, mu jalga alla lumi on sulanud tegelikult. Peaaegu. Aga äkki teete siis mõne mõtteharjutuse? Ja ma võin teile kaarte panna. Aga palun. Lähme sinna laua juurde. Kui Villu taskust kaardipaki haaras ja mulle hämmastava täpsusega minu elulugu rääkima hakkas, sain aru, et selles mehes on midagi erilist ning kuulasin iga tema lauset nüüd eriti tähelepanelikult. Ja lõpuks saab ka miski ammendatud. Ammendamine on väga positiivne sellepärast, et siis te saate oma eluga edasi liikuda. Ja praegu ma teile rohkem ei ütlekski sellepärast, et muidu ma hakkan teile liiga palju tulevikku ette rääkima. Ootused on väga kõrged, kuna see üritus on ikkagi riigi korraldatud. Valitsuse ettepanekul olen ma siia kutsutud, siis ma eeldan eelkõige seda, et mulle tagatakse pärast selle välkõppuse läbimist soe magamiskoht. Kas oskad öelda, mis on selle õppuse lõppe eesmärk? Kuluaarides on jutud käinud, et kuuldavasti saates tõi valitsus meid sellepärast siia, et leida maavarasid, eelkõige kulda. Ja nüüd meid saadetakse ilmselt kulda otsima võibolla siia samma järve põhja, et kes tali supluses osavama on. Aga ma soovin teile siis edu selle välkõppuse läbimisel. Aitäh teile, kindlasti hoian teid palveis. Kuigi õppus on alles algfaasis, siis kui kõik sama ladusalt edasi kulgeb, on meie riik heades kätes. See on tore, et meie riik jätkuvalt heades kätes on. Kuidas sulle, Mihkel, see õppus meeldis? Poliitiliselt korrektseks jäädes ütleks, et pole paha. Mul tuli kohe tahtmine lugeda üks vana hea jõululuuletus. Verivorst ja sea pea, siis on jõuluõhtu hea. Väike pits ja piparkoogid, nii saab õhtu õiged noodid. Väga tore. Järgmisena näitame teile ühte televaatajate saadetud klippi. Noorte lavastatus sketsis näidatakse, kuidas sai lahenduse Eesti ühe kurikuulsema inimese aastaid kestnud kohtusaaga. Millega täpsemalt tegemist jätame igal ühele endale mõtlemiseks. Noored sketsimeistrid soovivad teile rõhutada, et antud videos ei ole mõeldud ühtegi inimest ega inimgruppi solvata ning et tegemist on vaid hea tahtliku paroodiaga. Tervist, Uuri ja Valdeko, keskkriminaalpolitsei. Meil on alust kahtlustada, et antud sõiduk on ärandatud. Palun suretage mootori ja astuge autost välja. Palun tõstke käed auto peale, ma otsin teid läbi.
Teine käsi ka. Teine käsi ka. Mida kuradit? Te... Jah, mul on üks käsi. Oi, vabandust. Ma ei teadnud, ma... Kas ma võin nüüd minna? Jah, muidugi. Palun. Jah. Olge lahke. Palun aidak uks kinni. Jah. Jah, kõike head. Vabandust, tahtsin veel öelda, et sõidke ettevaatlikult. Teed on praegu väga libedad. Aitäh. Kõike head. Häid tühi. Oota, miks sa minna lasid? See, ta oli puudega. Oh. Okei. Okay. Kuule, kütsis appakud või? Ikka. Oli see vast üks tore klipp. Ma tahan öelda ühte asja järgmise lõigu sissejuhatuseks. Nimelt on seal ka minul üks väike roll. Ma ei ole küll kaamera ees, kuid natuke seal minust siiski räägitakse. Aga millega täpsemalt tegu, Mihkel? Saate viimases loos teeme tagasi vaate ühe tuntud telemehe kõrgele kukkumisele. Nimelt jõudis meie toimetusse telemajas koristajana töötava harrastus-youtuberi eksklusiivne materjal otse sündmuste keerisest. Aga ükskord algab aega, mille ma tulen muutuks aega. Läbi Kadrioru pargi lõikan... Vabandus, kas te teate, kus teed on? Tiit? Teed Märgna. Ta peaks 13. 13. Kas te saate mul näidata, kus 13. on? Okei, saa. Palun. Miks siis teed on jääks, kui vaja on? Tekisid komplikatsioonid. Peaks siin olema. Jah, 13. siin samas. See sama? Jah. Tere teed. Tere õhtust. Tule välja, palun. Mis, kuule, natuke kiire on? Ei, võt nüüd ei ole kuskile enam kiire. Kuidas nii? Nüüd pakki massid kokku, lähme autosse. Automaja, siis Kristjan autab juba. Võtta, mis? Kristjan ka siin juba. Kristjan ka. Võt nüüd on see koht lõpuks käes, kus elu on siit üle mänginud. Jah? Ongi nii või? Jah. Pakki massid ja minek. Kuule, mida? Kuule, ära tegida seeni siin praegu. Ja ära filmid. Kas... Ma arvasin, et ei ole nii vaja, aga kui sa niimoodi frustreerud ja ärritud, siis... Kas sa teed välja? Käed ette. Ma ei jaga praegu ühtegi kommentaari. Kuule, sul ei ole vaja juttu öelda. Kas niimoodi siis käitutakse eluaegse telemehega? Minek? Suure telemehe. Lähme. Suur telemehe, suu kinni. Küll siis Kalevite poega tuleb tammekepi toega oma lastel õnne tooma Eesti põlve uueks looma. Sellised olidki lõppeva aasta mõned olulisemad sündmused meie saate pilgu läbi. Ma tahan öelda ühe vanasõna siia lõpetuseks. Enne ehita kaev, siis maja. Aeg on meilgi nüüd otsalt kokku tõmmata ning aasta viimast seabraadi sööma minna. Kohtume uuel aastal. Pea nägemiseni.
uurija. Uurija Valdeko, keskriminaalpolitsei. Uurija Valdeko. Uurija Valdeko, keskriminaalpolitsei. Läbi Kadrioru pargi lõikan kada tarvis pargi. Lõikan kada tarvis pargi. Kas te teate, kus Tiit on? Kuulge. Käin võtta. Ma ei jaga praegu ühtegi kommentaari. We won't go until we get some.